Yang suka road race ini knalpot tembus racing exhaust untuk Mio. Bisa jadi salah satu bahan pertimbangan ya, Mazda. Ini leher P2, ini P1 diameter 32. Nah, ini silindernya seperti ini. Panjang 16 cm. Oh, ada bracketnya, tinggal pasang. Pokoknya tinggal gas ini, Mazda. Knalpot tembus racing exhaust tipe M3 road race. Gas.